Араион актив рҿаԥхьа иқәгылаз атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Станислав Амҷба акыр шықәса раахыс аҳәынҭқарра амаҵ аура инапы шалаку. Аҳәынҭқарра ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит уаанӡа араион анапхгара азҭоз. Очамчыра араион ахадара азҭоз, аус зуаз, аџьабаа збаз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аиашазы, ҳалшарақәа дуумызт, еилкаауп апроблемақәа шыҟаз, шәымч зықәхаз апроблемақәа иахьынашәыгӡаз азҵаара шәахьахаҵгылаз ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Егьырахь ҳаԥхьаҟа аԥсҭазаара бзиак ҟалоит ҳәа ҳгәыӷуеит, аԥышәа змоу, араион ахаҵгыларц зҭаху зегьы шәааидгыланы, еилых ҟаҵамкәа, ажәлар ргәаанагара ишырҭаху шәақәныҟәоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба иҳәеит ибзиаӡаны ишеиликаауа иду аҭакԥхықәра. Атәыла анапхгара рганахьала иҭаз агәрагара иҭабуп ҳәа ахҳәаауа Станислав Илиа-иԥа инаҵшьны иазгәеиҭеит имчи илшареи араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра ишазикуа атәы. Агәрагара сышәҭеит, даара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абри агәрагара исышәҭаз. Ҳара нас зегьы еилибакаауа, еибадыруа, ҳара абра зегьы хыҿсахьала исымдыруа ҳаӡәгьы даҟаӡам. Хәыҷык ахьанҭарақәа ауп, иаҳдыруеит уи, уаанӡа иҟаз акгьы ҟарымҵаӡеит, аригьы ҳауаҩыза ҳәашьа амаӡам, ара зегьы аус руеит иахьынӡахәҭаз. Аха ԥхьаҟа ҳцалароуп. Ԥхьаҟа ҳцалароуп. Ҳара ҳажәлар, малс иҳамоу ҳажәлар роуп. Очамчыра араион иахнагаз даара иуадаҩуп, аиаша шәасҳәоит. Ара зегьы издыруа шәоуп, ара ҭынч уаа шаҟаҩ шьу, абџьар иаҵагылаз уи рыԥсҭа бзиахааит, уи ҽа усын, акин, уи ашьҭахьгьы шаҟа рыцҳа, шаҟа гәаҟра, Восточная группа войск хазкы сцаат амла Владимир абраҟа дтәоуп. Абри 15, 20 шықәса абас ҳаибарыҩуа ҳаицын, аха уажәы зынӡак ибааԥсуп ҳәа ҳҳәаргьы иашаӡам, аха еиӷьхар сҭахуп, еиӷьхар. Станислав Амҷба диит 1959 шықәса рзы Џьгьарда ақыҭа. Далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ианашьоуп Леон иорден. 2004 шықәсазы Очамчыра араионтә еизара адепутатс далхын. 2007 шықәса инаркны 2015 шықәсанӡа аус иуан Дранда аҳабла ахадас. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.